Pamiarsa, Komunitas Seni Keluarga Kesenian Bali, RRI Denpasar, Desa Sumerta Kelod, dahat ngulangunin ring rekasadana drama tari Arja ring Pesta Kesenian Bali kaping 47. Kesenian Arja sane tambis ical inucap, sayuaktinnyane kantun kamanahang olih kramane. Kacihnayang samian penonton sane rauh ngosekin kalangan Ayodhya, Taman Budaya Art Center, Denpasar. Para pragina miwah penabuh saking Komunitas Seni Keluarga Kesenian Bali, RRI Denpasar, akehan rauh saking yowanane. Drama tari Arja kakawitin ring galah 7 wengi tur sida nglangunin penonton PKB. Sesolahan drama tari Arja puniki taler kasaksiang olih Rabin Murdaning Jagat Bali, Putri Swastini Koster. Drama tari Arja puniki ngunggahang cerita indik Kerajaan Jenggala, kacritayang rakyat nunas mangda Prabu Jenggala digelis marabian. Mangdane sida digelis ngadeg dados Raja Jenggala. Selanturnyane, putra Jenggala marabian sareng putrin Kerajaan Daha. Nanging antuk pangadegang raja miwah ratu kantun ngrereh dewasa ayu. Raris permaisuri ring Kerajaan Pejarakan, madue kalih oka sane mawasta Dyah Mahesti miwah Raden Surawanda. Dyah Mahesti puniki mamaksa pisan mangda Jenggala sida dados rabin Ida, yadiastun sampun madue rabi. Pamuputnyane, Ibun Raja sida nagingin pangaptin Dyah Mahesti. Nanging Ida Ibun Raja ngaptiang Dyah Mahesti rauh ka Jenggala antuk matemu sareng rabin Prabu Jenggala sane kantun sungkan. Ngawit saking irika, Ibu Suri ngirim guna-guna majeng rabin Raden Jenggala. Selanturnyane, pramangkin rabin putra Jenggala runtuh, tur cokor Ida lumpuh. Akeh anak sane wikan rauh nanging nenten sida nambahin. Ritatkala punika, Dyah Mahesti madaya antuk ngwantu ngayahin rabin Raden Jenggala sane lumpuh. Mawinan saking tulus tur jemetnyane Dyah Mahesti, kramane ngaptiang raja mangdane ngangkat Dyah Mahesti dados rabin raja. Raris dewasa ayu antuk ngadegang raja sampun nemonin galah. Anut dresta ring kerajaan, kadulurin antuk nyuarang sungu. Raris pramangkin ngawinang Dyah Mahesti marasa sakit tur panes kantos makaikan. Ring galah inucap, rabin raja raris malaib nuju genah upacara, tur langsung kenak sakadi jati mula. Pamuputnyane, pangadegan raja kantun mamargi, tur galuh dados ratu sane nampingin Raja Jenggala. Sesolahan inucap nelasang galah 4 jam antuk panata tari Ni Made Murdani, pembina tabuh I Wayan Adi Darmawan, miwah direktur I Gusti Made Sumadi. Winata, Bali TV.